Naimbag arabiyo ami kakabsat. Ti mamisan pay kaduandak iti daytoy nga oras iti rabi iti Sabado para iti panagdebosyon tayo. Iti daytoy nga edisyon iti Naimbag a Damag. Panawon iti panagdengeg iti saw ti Apo ken panagkararag. Tuy puso kinamarik na, ti ingget samit atal na. Ulitek nga ikanta, ayat Diyos na marswa. Gloria nagsamiten natal na ti saguti Diyos Ama ni Kristo ijay Kalbaryo ti utang ko binayadan na gapot patay na ijay krus, ispal ko ti interna. Talna, sagot na gapot Gloria. Nagsamiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Idi isut inawat ko, ni Jesus akas ko apo. Tuy pusok napno ti rago, kental na di masaho. Talna, sagot na gapot Gloria. Nagsamiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Ken Kristo hintay masarap, ti talna di mayemkas. No Kristo di tay sinan, inggan at panungpalan. Sagot na gapot Gloria. Nagsamiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Ti leksyon tayo ti daytoy arabii, masarakan iti ebanghelyo kasin surat ni San Marcos, ti kapitulo 4, manipod iti versikulo 35, agingga iti 4:10. Pagtalnaan ni Jesus ti angin kandaluyon. Idi sumipngeten iti daytamit lang aldaw, kinuna ni Jesus kay iti adalan na. Bumalasiw tayo. Pinanawan da nga ro digiti
tao sa limugan iti bangka, nga ayan ni Jesus, ket bimalaso da. Adapay sabsabalya bilog ang nakikuyog kan kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timao dagiti dadakkel a daluyon, anang sabwa-sabwag iti bangka. Iti kasta, nganganin mapno ti bangka iti danom. Ada ni Jesus iti kutit ti bangka, maturog ang nakapungan. Rining dagiti adalan na, Maestro, kinunada. Awan aya ti anyaman na ken kanulumned tayo. Bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin, agsardeng ka. Sana kinuna iti daluyon, agtal na ka. Nagsardeng ti angin, ket nagtal na ti daluyon. Kinuna ni Jesus kay iti dalan. Apay ngagbuteng kayo, awan pay kadi pamatiyo. Ngem kasta unay iti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti daluyon, agtungpal da ken kuana. Ti Dios, bendisyonan na tayo, iti patakay basa, tinasantuan nga banghelyo. Tal na, daytoy ti mensahe, ti imno akinanta tayo itay. Be still, or peace be still. Kakabsat, tilaksyon tayo ti daytoy rabii. Saritaan nati panang patal na ni Jesus ti angin kadaluyon. Idi aday iti adalan kadwada ni Jesus naglayag da iti tenga iti danaw ti Galilea. Ti leksyon saritaan na nga idi amu malaman pinanawan na kita dalan kadwada ni Jesus dagiti adwa ta tao ket rinugyanda iti aglayag. They started to sail. Ni Jesus adda ijay maudi uno kutit iti bangka ket matmaturog. Agsipud ta nabanugan iti agmalem apan nagisursuro na panag-agas na kadagiti tattao. Literally, Jesus was asleep. Iti sana bumayak. Dimteng tidadakkel adaluyon na pigsa nga angin. Kasla at nabagyo. Iti tinga iti nanaw. Agsabwa-sabwag ti daluyon ijan ti bangka ket dandanin mapno ti danom ti bangka. Dandanin maten lumned. Napalos unay iti buteng dagiti adalan. Gapuna rining da ni Jesus. Kunada, awan kadi iti concern mo. Awan kadi ti biyang mo. Uray no lumneden da iti bangka tayo, oray no malmas tayo. Wala ka bang pake kahit na lulubog na ating bangka at tayo malulunod na. Nagring ni Jesus ket kinunana, agtal na ka. Nagtal na ti angin. Nagtal na ti baybay. Uno nagtal na ti danom iti danaw. Kalpasan na kinunana. Apay ang nagbuteng kayo. Awanan kayo pay lakaditi pamati. Siputan tayo mandag ito'y apaset kakabsat iti leksyon tayo. Muna, simip nget, rabii, ti nasantuan na kasuratan, ibaga na kada tayo. Uno, isibulo na, nga ti rabii ket iso iti, simbolo iti kinaawan iti Dios. Kasla iti karikna dagiti adalan gaputa matmaturog ni Jesus
Awanan isuna iti concern kadakwada. As if they feel that as if they are on their own. Kasla is isuda laeng ti adda sadyay. Kakabsat, no ni Jesus, no ti Dios, awan iti puso tayo, awan ti biyag tayo. Adda tayo nga agtaltalin na iti kasip nga tan. Kat iti kasip nga tan, adu, dagiti paggahad. Adu, dagiti daluyon nga umay. Adu, dagiti napipigsa nga angin nga umay kada tayo. In the dark, there is danger. In the dark, there are troubles. Idi nga tirik na daket lumneddan, malmasdan. Nalagipdan ni Jesus. Gapu na riniingda isuna. Riniingda isuna. Kunada, Apo, awan ka di ayakan ka. No, lumned tayo, malmas tayo. Kasla, pampabasulan da pay ni Jesus. Ibagbagada nga, awan ti bibiyang ni Jesus kadakwada. Di mo't no daduma, kasla tirik na tayo. No daduma, no adan tayo ti napalalo ang problema, napalalo ang sakit. No daduma, pabasulan tayo pay ti Diyos. Ngam kakabsat, no dumteng dayta kanito ti biag tayo. San tayo pulos kuma? Nga agdanag, san tayo pulos kuma asumuko? Apay, tineksyon sa ritain na. Bimangon ni Jesus. Pinagtalna na ti angin, pinagtalna na ti danom, nagtalna ti daluyon. No, adaan tayo ti adu apanubok iti biyag. No, adaan tayo iti adu apakariribukan. No, adaan tayo iti sakit. Nakaslaawanan tinamnama tayo. Asit gantay ni Jesus. Asit gantay ni Jesus. No, ti puso tayo kanapnon iti buteng. Asit gantay ni Jesus. Apaman nga asit gantay ni Jesus. Siguradukan ka. Agtimag isuna, ket kunana. Agtalna ka. Agtalna ka. Troubles will be no more. Sickness are healed. There will be peace. There will be peace. Awanan na giti pakariribukan. Maagasan na giti nasakit. Maadan tayo itital na. Ni Jesus laeng kakabsat. Ni Jesus laeng. Ti pakasapulan tayo. Ti pudno atal na. Inkaken ko na. Inkaken ko na. Inkaken Jesus. Idaton mo amin apakaburiburam kan ko na. Umasidag ka kan ko na. Yasidig mo lagi ti amin ang nasakit mo. Amin aparikot mo. Kat denggam titimak na. Denggam titimak na ako na. Tal na. Agtal na ka. And I assure you, once again, I assure you, you'll have peace. Maawat mo, ti tal na. Tal na, nga aga pulagan ko na. Tal na, nga awan pumada. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka Jesus. Agsipod ta si ka ti Dios, akadwami. Nang runay iti kanito tiriribok, iti kanito, nga adaan kami at ado panubok, kanito, adaan kami ti sakit. Agyaman kami agsipod ta in karim, nga madan kami ti talna. Talna nga awan pulos iti makapada. Talna, adin to pulos mapukaw.
Apo Dios, o Jesus, o Espiritu Santo, dawatag nga rod kan ka. Kadigiti amin ang burburiburan ita. Kadigiti amin ang masaksakit ita. Kadigiti amin ang banadanagan ita. Kadigiti amin wapo. Nga daan iti adu apan nubok a pagdadalya satan. Mga dako matitimak mo, agtal na ka, peace be still, kat mariknada ko mga rod, itinay dumduma atal na. Wano apo, italag ko idakan ka, italag ko dagiti amin nga nakmukan ka, isuda kadwami ti dayto panagdebosyon. Italag ko idakan ka, kasadipan mo, nga dinutukam tapno, mga iwan kadakwada, mga pastor kadakwada. Yase de kuida ken ka. Yase de kuida iti sibay mo. Yase de kuida iti sa kaanan ti trono. Wapo, ulitek, tulungan mi da, agasa mi da, pagtalna mi da. Dahito iti kararagmi, wapo. Tinagan mo, Jesus. Amen and amen. Kakabsat, no adama nagiti prayer concerns you, prayer requests you, i-message na kami laeng. Kat numaawat mi dagita a prayer request, prayer concerns, I assure you, kanain kayo, iti inal daw akarkararan mi. No, mariknayo mat, ati apo, karkarita na kayo, amang ted, para iti ministries, iti Nax United Methodist Church, ken para iti suportar, kay iti trabador ti iglesia. Mabalin nyo, nga, ited da ita, asagot yu, kada ito'y nga bank accounts ti iglesia, ken GCash account iti iglesia. I-specify yu, no anya nga ministries, si kayat yu apangipanan kada ito'y, ket sigurado kada kayo, amay pandag ito'y, kay iti ministries, ken special ministries, akayat yu apay kahipanan na. Iti maminsan pay, na imbag Arabi kada tay amin, ni Apo Dios, bendisyon na kayo. Bye-bye!